Ang relasyon, maugma. Maugma. Maugma sa inot lang. Halos gabos lang sa inot lang maugma, di ba? Ta pag sa inot, sweeton. Pag sa inot, ika ka talaga. Sa inot, pinapamati na mahalaga ka. Sa inot, itong interesado siya permi sa kang mga chat mo. Tapos kang abot na sa tahaw, hanggang pahurin na. Garumayo na, no? Garumayo ng talab. Itong mga pangako nindo kang inot na sabi na, hanggang sa uri, ika nang papadangatong ko. Hanggang sa uri, mayo na kong iba. Ika na talaga ang gusto ko makaibahan. Shit. Mayo. Fake. Mayo totoo sa araw ko yan. Kaya makulog talaga. Tirt kay po mong tanggapon ta. Mana yan nangyari na, di ba? Ta hanggang bisan nga yun, napapaisip na lang ko ta. Tano ta hanggang inot lang. Hanggang inot lang ang pagpadangat. Hanggang inot lang ang ugma. Day itong hanggang dulo. Kung hanggang dulo ka maugma, hanggang dulo ka maiba, itong manang suwayan. Mayo. Minsan makulog talaga sa part. Di ko kung lalaki lang kayo nakakamati. Siyempre, gabos lang kita, di ba? Itong napansin man nindo yan. Itong tano tapin mo talaga sa inot lang. Paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang sinasabi ko, tano sa inot lang, ha? Kamu kayo mga babae, ha? Mga kiragom kaya kamo, ha? Kung gusto nyo dumagalo yung relasyon, dahil ka mo maghanap ng gwapo. Shit! Ha? Mga kiragom kaya, gusto kaya. Gustong haloy na relasyon, pero hanap po. Oops. Baka matamang ka mo, ha? Abo ko na, di ka na mapadagos ng video nito, baka makulugo lang talaga. Makulugo lang ta sa inot lang mo, pero mga kiragom kaya kamo, magdangog mo nga ni kamo, men. Mga kiragom na, abo ko na. Ang relasyon, maugma. Maugma sa inot lang. Halos gabos lang sa inot lang maugma, di ba? Pag sa inot, sweeton. Pag sa inot, ika ka talaga. Sa inot, pinapamati na mahalaga ka. Sa inot, itong interesado siya permi sa kang mga chat mo. Tapos kang abot na sa tahaw, hanggang pahurin na. Garumayo na, no? Garumayo ng talab. Itong mga pangako nindo kang inot na sabi na, hanggang sa uri, ika nang papadangatong ko. Hanggang sa uri, mayo na kong iba. Ika na talaga ang gusto ko makaibahan. Shit. Mayo. Fake. Mayo totoo sa araw ko yan. Kaya makulog talaga. Tirt kay po mong tanggapon ta. Mana yan nangyari na, di ba? Ta hanggang bisan nga yun, napapaisip na lang ko ta. Tano ta hanggang inot lang. Hanggang inot lang ang pagpadangat. Hanggang